Okukwatwa kwabo kwizireho bwanyima y'abeegi okukwata enkoni bakatandika kurwanagana n'abaserukare ba pooriisi ababaire nibababinga omu kishaayi. Pooriisi ebandize kurwanagana nabo erikwejunisa tear gas okumara obwire buraingwa ahabw'akavuyo akabarukireho bwanyima y'abazaani b'eishomero rya Winners SS okuremesa abandi okuzaana. The team you are playing against is not around, you are supposed to get 3 points and they are bringing teams which were supposed to pay, to play the last match that is around 4. So we are asking why are we not playing and we did not receive any written information about suspension of our match. We came prepared to play and we are not seeing the team. The officers are deployed everywhere. We are being beaten, they are beating our kids. The officers are beating me. I'm explaining to them as the director of the school why we are here and we have a noble cause. Omugambirizi wa Pooriisi omu kyanga kya Albertine ASP Julius Hakiza Allan naagira ngu okwatsirwe ni Geoffrey Mwine, mukama w'eishomero ahakuba niwe ahembire omuriro omu baana. Hakiza yaajumirira omuringo ogu abaana b'eishomero beetwarizemu. Yes, there, there have been a football match here at Boma, but the students of Winners High School started now to riot after I think the organizers declaring them not to have qualified to play for the game of today. So they mobilized, got sticks. They had wanted now to begin assaulting their colleagues from different schools. Ebi byona byizireho bwanyima y'eishomero rya St Andereya Kahwa okutayo kwetomboitwa omu kakiiko akarikwebembera eby'emizaano omu mashomero ga siniya, eki aba Winners babaire barikuhakanisa. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katoto.